Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Titha kutero kuti chaka chatsopano kwa inu nonse amene ndi akatolika. Chifukwa lero ndi kuyamba chaka cha mpingo. Chaka cha mpingo chimayamba ndi nyengo ya Advent. Chimayamba ndi la Mulungu loyamba mu Advent. Ndipo la Mulungu loyamba mu Advent mchaka si ndi linoli. N'chifukwa ndikuti ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 1 December chaka cha 2024. Ndipo ndi la Mulungu loyamba mu nyengo ino ya Advent. Tikonzekere kubwera kwa Ambuye. Ndi nkhani imene imange nthenje milungu inayi imene ikubwerayi kudzafikira tsiku la Christmas. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu wa 33 ndime ya 14 kulekeza 16. Ndidzaphukitsa nthambi yolungama kuchokera ku banja kwa Davide. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Daina Chakwana, a Catholic Women Association kuchokera ku Limbi Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu, salimo namba 24 ikuti, ndikupereka mtima wanga kwa inu chauta. Mundidziwitse njira zanu inu chauta, mundiphunzitse kuchita kufuna kwanu, mundiongolere mchoona chanu ndi kundilangiza, pakuti inu ndinu mpulumutsi wanga, ndimadalira inu masiku onse. Chauta ndo abwino ndo olungama, n'chifukwa chake amaphunzitsa ochimwa njira zake, amatsogolera anthu odzichepetsa kuti achite zolungama, amaphunzitsa njira zake. Njira zonse za chauta nzachikondi chosasinthika, nzokhulupirika kwa anthu osunga chipangano chake ndi malamulo ake. Chauta amapalana ubwenzi ndi anthu omvera iye, ndipo amawadziwitsa chipangano chake. Ndikupereka mtima wanga kwa inu chauta. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Tesalonika, kalata yoyamba mutu wa 3 kuzawerenga ndime ya 12 kukamaliza nkukafika mutu 4 ndime ya 1 kulekeza 2. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi mayi Olive Mwakifwamba, a Catholic Women Association kuchokera ku St. Kizito Lisungwi Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye adzalimbitsa mitima yanu kuti idzakhale yangwiro pamene iye azidzabwera. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi mthenga wabwino monga adalembera Luka mutu wa 21 ndime ya 25 kulekeza 28 kudzawerenganso 34 kulekeza 36. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yeremiya. Chauta akutinso, akubwera masiku pamene ndidzachitadi zimene ndidalonjeza anthu a ku Israeli ndi a ku Yuda. Masiku amenewo ndiponso pa nthawi yomweyo ndidzaphukitsa nthambi yolungama kuchokera ku banja kwa Davide. Munthuyo adzachita zabwino ndi zolungama m'dziko lonse. Nthawi imeneyo anthu a ku Yuda adzapulumuka, ndipo a ku Yerusalemu adzakhala pa mtendere. Motero mzindawo udzakhala ndi dzina loti, Chauta ndiye chipulumutso chathu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo kwa Atesalonika.
Ambuye akulitsire kukondana kwanu, ndiponso chikondi chanu pa anthu onse, monga momwe chikondi chathu cha pa inu chikukulirakulira. Motero Iye adzalimbitsa mitima yanu, kuti idzakhale yangwiro ndi yoyera pamaso pa Mulungu Atate athu, pamene Ambuye Yesu adzabwerenso pamodzi ndi oyera ake onse. Potsiriza tsono, abale, tifuna tikupempheni kanthu. Mudalandira kwa ife mawu onena za mmene muziyendera, kuti mukondweretse Mulungu, mukutsata mayendedwe otere kumene. Koma tikukupemphani kolimba m'dzina la Ambuye Yesu, kuti muchite zimenezi koposa kale, pakuti mukudziwa malangizo amene tidakupatsani ochokera kwa Ambuye Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 21 ndi 25 kulekeza 28 kudzawerenganso 34 kulekeza 36. Pa nthawi imeneyo Yesu adati kwa ophunzira ake, padzakhala zizindikiro zodabwitsa pa dzuwa, pa mwezi ndi pa nyenyezi. Pansi pano anthu a mitundu yonse adzada nkhawa nkutha nzeru pomva kukokoma kwa nyanja ndi mafunde ake. Ena adzakomoka ndi mantha poyembekezera zimene zili kudza pa dziko lonse lapansi, pakuti mphamvu zonse zakuthambo zidzagwedezeka. Pamenepo anthu adzaona Mwana wa Munthu akubwera pa mitambo, ali ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu. Zimenezi zikadzamba kuchitika, mudzayimirire ndi kukweza mitu yanu chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Chenjerani kuti mitima yanu ingapusitsidwe ndi mapwando ndi kuledzera ndi kudera nkhawa za moyo uno, kuti tsikulo lingadzakufikireni modzidzimutsa. Pajatu lidzatigwera ngati msampha anthu onse okhala pa dziko lino lapansi. Muzikhala maso tsono ndipo muzipemphera nthawi zonse, kuti mukhale ndi mphamvu zopulumukira ku zonsezi zimene ziti zidzachitike, ndiponso kuti mukayimirire pamaso pa Mwana wa Munthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuyamba chaka cha mpingo. Chaka cha mpingo chimayamba ndi nyengo ya Advent. Ndimafuna kuti m'maminitsi angapo ndifotokozere za Advent, ndipo pang'ono kumapeto tikambako za mawu a tsiku la lero. N'chifukwa chani timakhala ndi chaka cha mpingo? Tili ndi chaka cha mpingo la Mulungu magawo atatu. Chaka A, chaka B, chaka C. Ndipo pano talowa mu chaka C. Zimene tamaliza dzulo lija chinali chaka B. Koma mkatikati mwa sabata timagawa chaka 1 ndi chaka 2. Choncho tili mu cycle 1 chifukwa tamaliza cycle 2. N'chifukwa chani timakhala ndi chaka cha mpingo? Chaka cha mpingo chimatithandiza kuti tikamamaliza macycle onse atatu, 1 ndi 2 komanso A, B, C, D, tikhale kuti mawu a Mulungu aja tayenda kuchokera ku Genesis kukafika ku chivumbulutso, tagwiramo ndithu, kuonera kuti munthu amene amapereka attention amawerenga ndi chidwi mawu aja, potha zaka zitatu umakhala kuti Baibulo lija wayamba kulimvetsetsa. Kachiwiri timafuna kuti tiyende nawo moyo wa Ambuye Yesu wonse. Chifukwa timakhala ndi chaka cha chipembedzo. Timafuna kuti Ambuye Yesu asanabwere pansi pano kudachitika zotani. Ambuye Yesu akukonzekera kubwera pansi pano kudachitika zotani. Ambuye Yesu atabwera pansi pano adachita zotani. Ambuye Yesu asanabwere kumwamba kudachitika zotani. Nanga Ambuye Yesu pamene amakwera kumwamba adatilonjeza zotani. Komanso pala anthu ena ake amene ndi models, zitsanzo za chikhulupiriro chathu. Chifukwa mkatikati mwa chaka cha chipembedzo timachita zaka zosiyanasiyana za anthu oyera mu mpingo, komanso zikondwerero za apostoli kapena amayi Maria. Ndipo ndinene pano kuti tili ndi nyengo zisanu mu mpingo. Tili ndi nyengo imene tayamba pano, nyengo ya Advent, imene ndi ifotokozerepo posachedwa pano. Nde tili ndi nyengo
titha kutero kuti advent imagwirizana ndi Christmas, koma Christmas titha kuionanso ngati nyengo payokha. Tikaiona choncho ndiye kuti titha kunena kuti tili ndi nyengo zisanu, koma tikaitenga ngati advent yokathera ku Christmas ndiye kuti titha kunena kuti tili ndi nyengo zinayi. So timachoka mu advent timalowa mu Christmas, tikalowa mu Christmas timalowa mu nyengo yoyamba ya pachaka, ordinary time, ndipo tikachoka mu ordinary time yoyamba timalowa mu nyengo ya Lent, masautso a Ambuye Yesu amene amakatitengera ku Pasaka. Pasaka imakatitengera ku nyengo yachiwiri ya pachaka. Inu ndi ine ndife okonzeka bwanji kuti tiyende naye Ambuye Yesu, tikonzekere kubwera kwake, tikonzekere kubadwa kwake mu nyengo ino ya advent. Advent mwachidule ndi nyengo imene ikutithandiza kuti tikonzekere kubwera kwa Ambuye, ikutithandiza kuti tisalaze mitima yathu, tisalaze magomo athu, tidzaze zidikha zonse. Mawu advent monga timakumbutsirana ndi mawu a Chilatini adventus, kutanthauza kuti kubwera, ndipo pa Chigriki pake amanena kuti parousia, kufika. Iyi ndiye nyengo yoyamba ya pakalendala wa mpingo. Chaka cha mpingo monga ndanenera chimatha masiku otsatira chaka cha Yesu Khristu Mfumu. La Mulungu lapita linali la Mulungu la Yesu Khristu Mfumu, ndipo Mulungu uno tikuyamba chaka cha advent, chaka cha tsopano mu mpingo. Advent pali zinthu zingapo makamaka zitatu zomwe timafuna kutsindika. Choyambirira tikufuna kutsindika mu nyengo ya advent kuti Yesu adabwera pansi pano nakhala munthu monga Aisraeli ankayembekezera Mesiya, that which we celebrate on 25th December. Choncho choyambirira ndikunena kuti Yesu adabwera pansi pano, the mystery of incarnation, adabwera ndithu in history. Monga Israeli anali kuyembekeza Mesiya, adafika pakati pawo. Chimenecho chimatithandiza tsopano advent kuti tikonzekere tsiku limene tidzalipange lilivi, tsiku la Christmas. Choyamba ndi chimenecho, advent kutithandizira kukonzekera bwino nyengo imene ikubwera, nyengo ya Christmas imene tidzakondwerere Mulungu mwana odzisandutsa munthu. Chachiwiri timafuna tidzikumbutse that will come to the end of time one day, kuti muone zowerenga zonse za advent zimatikumbutsa kuti tsiku lina tikonzekere Ambuye adzabwera m'miyoyo yathu, adzabwera kudzatiweruza, adzabwera kudzatitenganso, adzabwera kuti tsopano zonse zatha. Nyengo ya advent imafuna itithandize zimenezo. Komanso imatifuna itionetse kuti daily coming, kuti Ambuye Yesu amabwera tsiku ndi tsiku pakati pathu, timamulandira bwanji. Advent ndi nyengo yoyembekeza mwachiyembekezo. It's a period of joyful expectation but also of penance. Ndi nthawi yolapa, as the liturgical color of the season would show. Nchifukwa timavala pepo. Makaka a pepo monga akutionetsera engineer athu a Felix amatanthauza zinthu zingapo. Mwazina athu tanthauza zinthu zisanu izi. Poyamba ndi nthawi yakulapa, time for penance. Makaka a pepo amatithandizanso kuzindikira kuti ndi nthawi ya pemphero, prayer. Amatithandizanso kuzindikira kuti ndi nthawi yotsira nsembe, time for sacrifice. Amatikumbutsanso kuti ndi nthawi yodikirira, yoyembekeza, koposaposa nthawi zina athu tikumbutsa kuti ndi nthawi yolira. Nchifukwa mudzaona kuti pepo yemweyo amagwiritsidwa ntchito pamene tafedwa mu mpingo wathu, kuti tafedwa tikulira, koma tikulira ndi chiyembekezo, tikumpereka m'bale wathu ngati nsembe pamaso pa Mulungu, koma nthawi yomweyo tikufuna tilape machimo athu. Amagwiritsidwanso ntchito mu nyengo ya Lent, monga ndanenera ndi nyengo yolapa, ndi nyengo yotsira nsembe. Nchifukwa chake tikuyenera kuti tisamavale zovala za black pamene pachitika maliro, chifukwa pepo amasonyeza tili ndi chiyembekezo, tikutsira nsembe, tikupepesa, tikulapa, tikudikirira. Ndi zinthu ziti zimene zingatithandize kumvetsa bwino nyengo imeneyi. Choyambirira mu nyengo ya advent tiona nkhata yozungulira, kutanthauza kuti moyo wathu sutha umangosinthika. Choyambirira ndi chimenecho, kunena kuti monga nkhata ilibe pothera, moyo wathu it's immortal, immortality of the soul, kuti inde timangosinthika ndi maonekedwe athuwa, komano munthu amene chakuti adalenga satha. Nchifukwa ukatha moyo uno timakalowa mmoyo wina. Chachiwiri, nyengo imeneyi, nkhata imeneyi itikumbutsa za chikondi cha Mulungu chimene chili chopanda malire. Kenaka mkatikati mwa nkhata imeneyi, imenenso ipangidwe ndi maluwa a green kuyimirira kuti everlasting kapena zophukira-phukira, moyikidwa makandulo anayi. Makandulo amenewa amayimirira kandulo yoyamba imene imatsidwa Mulungu woyamba kuti tikhale anthu achikhulupiriro. It's called a Bethlehem candle. Ndipo ikutikumbutsa kuti Maria ndi Yosefe adayenda ulendo wa chikhulupiriro kupita ku Yerusalemu. Kenaka kuyatsidwa kandulo yachiwiri, Mulungu wachiwiri,
imene imakhala kandulo ya chiyembekezo, ndipo imatchulidwa kuti kandulo ya aprofeti. Monga aprofeti aja anali kulosera kuti anthu akhala achiyembekezo kuti Mesiya adzabwera, ifenso tizikhala anthu achiyembekezo kuti Yesu adzabwera, monga nyengo ya Adventi kutipemphera. Ndipo kachitatu, mulungu wachitatu, kumatsidwa kandulo imene imatchulidwa kuti kandulo ya abusa, the shepherd's candle. Ndipo kandulo imene imatsidwa mulungu wachitatu, ndipo imakhala ya mtundu ena amanena kuti violet, pink. Ndipo imatisonyeza kuti ngakhale moyo wathu ndi wachiyembekezo, koma tili ndi chimwemwe pozindikira kuti mpulumutsi watsala pafupi kubwera. And la mulungu limene limatchulidwa kuti Gaudete Sunday, and is meant to remind us the joy that the world experienced at the birth of Christ. Monga abusa aja adayimbira ndi chimwemwe. Ndipo mulungu otsiriza timayatsa kandulo ya namba 4 ya pepo, imene ndi kandulo ya angelo, imene imatikumbutsa za chikondi, imene imatikumbutsa za mtendere. Komanso mukafuna kuonjezera makhala kandulo ina ya white imene imadzatsidwa pa tsiku la Christmas, kuti mpulumutsi watibadwira, kuwala kwafikira pa dziko lapansi. Ndipo pamene tikuyamba nyengo imeneyi, mutu wathu akunena kuti kwezani mitima yanu chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Choncho la mulungu la lero loyamba la nyengo ya Advent, tikukweza mitima yathu, tikukweza mitu yathu chifukwa chipulumutso chathu chayandikira. Koma chipulumutso chimene chikuti chiyandikire, mawu oyamba akutiphunzitsa kuti tiphatane ndi chipulumutso, kuti tiyanjane ndi Mesiya, tikusowera tikhale anthu oyera mtima. So Advent is time for us to be righteous. It's all about righteousness. Ndipo mawu athu achiwiri akuonetsa kuti tikhala bwanji oyera mtima. Ndiye pamene chikondi chathu pakati pa wina ndi nzake chinkirankira kukulira. We must increase and abound in love of one another. Sungakhale munthu oyera mtima pamene ukudana ndi anzako. Adalalika bambo Kaliwamba sabata yapita iyo kunena kuti monga adanenera Fulton Sheen, kuti ndizomvetsa chisoni kuti anthu timapita kwa mulungu amene ndi mmodzi, koma timapita ndi zifukwa zosiyanasiyana. Ife titalephera kuwakhululukira anzathu, tifuna mulungu mmodzi atikhululukire tonsefe. The moment tikukana kukhululukira anzathu, the moment tikukana Advent. So mutandifunsa ine kuti Advent ndi chiyani? Ndi nthawi imene tikunena kuti bwerani Ambuye, bwerani Ambuye, bwerani, bwerani Ambuye, mudzatipulumutse, mudzatipulumutse. Inde pa Chigriki kairi kananena kuti Maranatha, come Lord Jesus. Komatu ngati ifeyo tikukana kulapa machimo athu, kupita ku sakramenti la kulapa, pamenepo palibe Advent, pamenepo palibe zonena kuti Maranatha. Tinena kuti Maranatha monga nanenera pamene tikhululukira anzathu. Tinena kuti Maranatha, bwerani Ambuye, pamene tithandiza osauka, pamene tithandiza ochepekedwa, pamene tithandiza amene akusowa chilungamo, pamene tithandiza anthu amene ife ndi udindo wathu tingathe kusintha moyo wawo. Tinena bwanji kuti Maranatha pamene tikusamala chilengedwe. Nthawi ya mvula yafika, madera ena yagwa kale, kodi mmoyo mwanu muli mapulano odzala mitengo? Maranatha wanu ngati sakhala osamalira chilengedwe, palibe zonena kuti Ambuye bwerani. If you teach your children, if you teach your kids good morals, you are saying Maranatha. Ndinena kuti Maranatha mmoyo mwanga ngati ndikuyesetsa kuti musembe wanga ndikokera anthu ambiri kwa Ambuye Yesu, ameneyo ndiye Maranatha wanga. Kodi inu Maranatha wanu akhala otani? Nanga inu maonena kuti bwerani Ambuye mudzatipulumutse, akhala onena kuti chani? Tapempha Ambuye kuti pamene tayamba nyengo ino ya Advent, poyamba tidziwe kuti Advent is all about righteousness. Advent is all about loving our neighbor. Advent is all about kukhala ndi chiyembekezo kunena kuti nyengo zina zake zidzasinda mmoyo uno. Osatayiratu mtima, osafuna kudzipha, osafuna kuononga moyo wa anzathu, osafuna kusokoneza mtendere wa anzathu, banja la anzathu, utumiki wa anzathu. Tapempha Ambuye kuti pochita zoyenerera Maranatha wathu akhale waphindu. Ndikufunirani tu abale ndi alongo nyengo yopambana ya Advent. Tipemphererane wina ndi nzake, tikonzekere bwino pamene tikuganiza zomagula mipunga ndi zina zotero. Tidziwe kuti chimene akufuna Ambuye si zakudya zathu, chimene akufuna Ambuye si mithulo yathu, chimene akufuna Ambuye ndi kuti titembenuke mtima ndi kuyamba. Ndimalize ndi mawu a Augustine oyera. The greatest miracle that we can experience and expect on earth is behavioral change, ndiye kulapa mtima, ndiye metanoia. Bwerani Ambuye, bwerani mudzatipulumutse. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Anyamata sungwana atate ndi amayi akanisa tembe nyumba